Suweba taaya di bi ŋmana bimbala o ni be bɛ shɛm ŋɔ maa di bi niŋ di di tu na na beni to di tu na di beni nya Suweba bɛ sha di beni nya Suweba biɛhigu ni pa tahi shɛm Suweba sha di beni mi nya. Nyin yɛtɔɣ yoli maa zaa ŋun niŋ a la mi daasi. Di ŋɔ sheeja ku nyɛ o ba. Wa gba bi biɛhinli. Ŋun ku kpe n zuliya maa ni maa, bipuɣimbila sheeja ka n zaŋ ti o. Ka a yɛn mali paɣa suma. N paɣiba ŋuna so n-yɛn bala. A yi je ŋɔ ka o yɛn pee ma, di yɛn ŋmanila diɛma. Mali ŋɔ ka Simi mali ŋmɛri nyɔɣu maa, di polo malila yɛ shɛli. Kula Simi! Simi, yɛm man ka o mali ŋmɛri nyɔɣu maa. Mani ni ti baŋ salaam alaikum shee zujuŋ ka a paagi. A ni gbaai bɔɣu maa, a bi nya ka di simsa? Ee, n ni gbaai ka kari shɛli piri ya ŋɔ zuɣu ka chɛ Naawuni zuɣu a naan nya yɛlli. Pɔi m ma Sabata yɛli ŋɔ, a bi yɛli ka bɛ paɣ ba la shee yɛn nya. A bipuɣimbila n-sa kana n sani ti gbe yuŋ maa ni. Nyama shee alɔpsa a sa ŋubimi, hali ka n dala zim kom na gba ka a nyu gaɣili. Ka din yɛn sa mali wa ba gba, a sa zaŋ pa gbana zuɣu. Di labira ta ŋuna min o sa bi tɔɣisi. N zuŋɔ maa Naawuni ku ti a tima maa, wɛda ka ti kpe tiŋgbani ŋɔ ni bee ka ti kpe saha zuɣu. Bɛ daa luɣisi ŋɔ mi ka dari nɛma maa tiri o. Di mi pala a biɛha na lumi bɛ pa lala. A zaŋ li niŋ shɛm ŋɔ maa, jiŋli ni m-bala. Paɣa ŋɔ ŋmanila kawaandee kpaliŋa, a kul daag o tolli o ku dola sam. A ni kpe nti kpuɣi ŋmana ŋ-ŋɔ yina, bee a ku yɛli ni a sayi satani mi kpuɣiri ŋmana dɔri n-yihira? N-n, amaa ka bɛ yɛliya, Bee cham ti yɛl a duɣu maa, din boli lala laɣifu zaŋ ti a. To duɣu maa din kul nyɛla dee kuka bɛ yoli bee pa lala. A yi chani mɔɣu ni, nyin di turi niriba, Tawfi, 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 naana. To maa maa ni, ŋmahimma gbuna ŋɔ gba ka n nya nya. Mani ku zaya ni niŋ binshɛɣu shee di niŋ. A ka yɛn di ti shɛli yi mani ku zaya ni shee n niŋdi maa shee n niŋ.